Haba. Peugah haba nyang nyoe-nyoe mantong. Bèk peugah pengkhianat nyoe, pengkhianat jih. Nyoe neupinah gob woe gata keunoe bak peuduek gata inoe. Pane nyoe nyang peugah haba ureueng peujuangan. Dan padub phon neumulai peujuangan ureueng droeneuh. Nyoe kan meunoe, baru neupinah kan. Bukan masalah haba. Iji tapeugah nyoe meunyoe neupeubuet peujuangan nyoe beugöt tapeugah haba, bèk tapeugah gob pengkhianat, penjajah pulang-puling. Paling Meunyoe mantong ureueng soe tapeuduek, taduek tamupakat. Pane nyoe lagèe nyan cara peugah haba. Bèk lé, Pak Imal, siap gob pengkhianat, siap gob penjajah, kon lagèe nyan deh ureueng peujuangan, ureueng peujuangan nyoe leubeh that lagèe untông até rakyat. Kon untuk peubengèh rakyat. Nyoe awak droeneuh kon ureueng dalam nanggroe na peugah musoh. Pane nyoe lagèe nyan jih. Jadi peugah haba nyang nyoe-nyoe mantong, bèk tacap gob nyang kon-kon. Ka keu gob bijèh Belanda, ka nyoe ka jih, pane nyoe lagèe nyan. Droeneuh ureueng peujuangan. Tapi watèe neucap keu gob lagèe nyan, sakét até gob deungoe. Ka habéh Teungku. Ka. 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 Jin peugah droeneuh. Keujeuet beungèh that teuma nyoe. Kon masalah beungèh, Bang. Ya. Droeneuh peugah masalah peujuangan. Watèe masa konflik baroesa droeneuh pat toh neupeujuang. Sagoe toh droeneuh wilayah toh. Sagoe lhèe, idéh dan thé lôn aneuk miet. Lôn mantong ubeut yoh nyan. Nyoe na ulôn kon. Lôn mantong ubeut yoh nyan. Nyan masanya ayah lôn. Inoe masa lôn. Nyang meunan. Nyan masa droeneuh berarti rhah na toh lam peujuangan watèe nyang kiban. Jadi bèk na cap pengkhianat. Bèk na cap gob penjajah. Na lôn baca, Teungku. Dan lôn, meunyoe na droeneuh kadang-kadang, meunyoe na droeneuh watèe nyan kadang-kadang dumnan ka marat-mariet, kadang-kadang jih kon tem damé ka meunyeurah ka. Jadi bèk na peugah gob pengkhianat nyoe jih. Man cit ka beutôi pengkhianat, kiban tapeugah man ka bukti lagèe nyan. Jadi meunoe lôn, tatamong bacut Teungku ya. Panglima Azhan, tatamong bacut. Jadi meunoe lôn keuneuk jaweueb peukara meusaboh ureueng nyoe peukara pengkhianat, kan? Meunoe cit neupike lé droeneuh, watèe uroe jih lôn ka trok, ka lheueh na lam peujuangan umu lôn 47 thon jinoe. Lôn payah lôn teubiet dari nanggroe watèe umu 8 thon, sabab hana cit sampoe uroe nyoe lôn meuteung bayeung man saboh donya gara-gara meupeukara di nanggroe di sinan saban cit lagèe Teungku Raya. Di ureueng droe mantong jeuet neuduek di nanggroe neurasa nikmat di nanggroe geutanyoe. Tapi kamoe meuteung bayeung man saboh donya. Nyan. Jadi meunoe ci neupike dilèe. Phon-phon watèe geupeugöt peujuangan lé Wali mulai dari thon 76 sampoe abéh umu Wali, ureueng nyang jak saboh seuh deungon geutanyoe, Malik Mahmud, Muzakir Manaf, Doktor Zaini, Imam mandum ureueng nyan saboh seuh deungon geutanyoe untuk tapeugöt peujuangan tapeumeurdeka nanggroe. Watèe Teungku Asnawi, Teungku Utoh, Menteri Pembangunan Wali, deungon Meuntroe Amir Ishak geumeunyeurah, geutreun dari glé geujak meunyeurah. Peue takheun keu ureueng nyan? Takheun keu ureueng nyan geujak, jak meunyeurah. Sabab hana geutamong dalam Indonesia. Tapi watèe, deungö lé, deungö lé peugah bunoe. Hana lom, nyoe hana lom. Bèk lé, hana lom. Nyoe meunyo tameudawa, makin ramé ureueng nyoe. Makin seru. Makin seru. Meunyoe hana neubi lôn peugah haba, kiban nyoe grup hai. Oh, ni kamoe ho, tapi rakan-rakan laén hana lom ho. Meudawa keunoe, tampar lé kawa keuneuk. Deungö lé. Deungö lé, lôn peugah. Ilôn buat lé buat meuturi ngon ureueng keunoe hai. Bèk meudawa. Wai. Meudawa keunoe. Rakan, nyoe Teungku, Panglima Azhan, istilah jih nyoe kan inti nyang lôn peugah bunoe keupada Bang Rea Fadilah, Teungku Fajri nyang na di luwa. Uroe nyoe bagaimana? Timang hana timang, uroe nyoe keuadaan dalam nanggroe teungoh aman. Jadi lôn peugah bak ureueng nyang na di luwa nanggroe, Burak Mila peugah bak ureueng nyang na di luwa nanggroe, tulông ureueng nyang dalam di luwa nanggroe geupeusaboh droe uroe nyoe, geuseumike keunoe dalam nanggroe kiban cara bansa uroe nyoe beuseujahteura, beumakmu. Nyan lagèe nyang na inti jih haba. Na cara geupeugah pulan, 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 pulan. Nyan ban, nyan bèk tameudawa. Nyan ulôn saban-saban tapike, tapeusaboh até ureueng luwa ngon ureueng dalam. Meunan aduen lôn. Panglima Asahan. Lôn peugah bak gobnyan bunoe, bak Burak Mila. Payah tapoh pang tibang, soe pang tibang, si Mualem, asèe meukurab jih. Nyan meunan lôn peugah, lôn nyang peugah, kon gobnyan peugah, kon ureueng laén. Nyoe ureueng nyang peugah, Nanduri. Ya. Ilôn meunyoe lôn bincang tu'oh, nyoe teumpat lôn. Lôn live keunoe untuk keu meuturi ngon ureueng. Nya, jadi meunyoe droeneuh hana teunang, seubeunéh nyoe kheun bak TikTok swab kiban, na teunang. Awak PA kah, ha? PA darah teuh kah? Na beuhe pajan pat teumpat jih tameurumpok. Ya. Ka, neuci sambông nyang laén laju, Teungku. Atok Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syedara bandum kan, lôn peureulèe sagai lôn peugah bak droe, lôn peugah tanyoe ureueng Aceh. Tanyoe bansa Aceh, tanyoe tapeugah haba beumadab, beuetika, bak pih sabe keudroe-droe, kadang-kadang na aduen, na adoe. Nyang taseubut aduen, meuseubut aduen. Jadi meunyoe tapeugah, uroe nyoe tapeugah, bunoe na geutanyong di Mirak Mila bahwa takoh takue ureueng nyan. Ya kan? Alèh nyan masalah Musanna. Musanna lôn deungoe ceurita droen hana beutôi. Nyan masalah Yusra Habib pih hana beutôi. Masalah Insinyur Asnawi pih legowo mantong nyan lam basa Jawa. Uroe nyoe meunyoe droeneuh rot, uroe kheun gurèe. Kon, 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 kon. Lôn koh aju, kon. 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 Jadi, gurèe pih kon. Jadi ban peuet boh kon. Nyoe na limong boh. Ya, ya. Ya kan, berarti na ureueng droe saboh teuk. Hana, kon, ureueng lôn kon. Ji kamoe Teungku meuikot peujuangan, hana meuikot ureueng. Nyang lôn peugah bunoe fakta dalam peujuangan, Teungku. Ya, meunan. Beutôi. Tetapi uroe nyoe, geutanyoe sabe-sabe Aceh bèk tahina menghina maksud jih. Nyan hana, insya Allah hana lôn hina. Bunoe meunyoe na neudeungoe mungkin, ya. Hai, bunoe lôn deungoe haba Burak Mila lakèe koh takue lé Panglima Tibang. Nyan lôn peugah. Nyan lagèe neupeugah nyoe Muzakir asèe, Muzakir asèe meukurab. Seandai jih ureueng seubalek jih geupeugah keu droeneuh kan lagèe nyan cit. Ya, ya. Hai, nyoe sesama lôn mohon sagai bak droeneuh, bak live nyoe lôn barô meuturi teudua teuh. Bèk lé neuhina-hina ureueng Aceh nyang ka na dalam, nyang ka keu tanyoe akan keu depan kiban bansa Aceh nyoe buprang bupakiban nyoe kamoe akan meuteurimong di dalam nanggroe. Prang lom. Tamuprang lom. Alhamdulillah. Ha, ma. Jadi nyan mantong tapeugah, bèk tapeugah lé nyang ka u likot. Memang ureueng nyoe ka silap, bah silap yue. Ya, ma. Ya. Jadi di geutanyoe na generasi penerus, kadang anak lôn, aneuk lôn. Ya. Ha, nyoe nyang akan tabimbing ke depan. Ya. Ha, kiban nanggroe Aceh nyoe beujeuet tacok pulang dari ibarat penjajah Indonesia Jawa nyan mantong. Beutôi. Karena ya, lagèe nyan ka beutôi. Ya, lagèe nyan ka beutôi. Tapi bèklah tacap gob sibarang gaho. Ya, ya, ya. Beureh, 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 Bang Hasan, beureh. Watèe ka teumanyong ka tanyong alamat lôn, pun na tanyong alamat mantong. Geutanyong masa gob Aceh turi lôn sabab. Pun na tanyong alamat lôn. Ya, kan lagèe nyoe, kan bunoe jih lagèe nyoe. Sama-sama bangsa. Ya, satu. Ya, Bang Hasan, Bang Hasan, relax, relax, relax. Bang Hasan nyoe relax, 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 relax. Tenang, tenang, tenang. Tengok. Ya, mungkin masalah perjuangan nyan, masalah muprang kan, ilong meunyoe nyan singoh siap putih. Ya, ya, ya. Beureh. Ureueng Aceh meunurot nyan, Teungku Ria Fazil. Beulagèe na, beulagèe na Panglima Asahan. Nyang meunan lah. Man Panglima Asahan nyang awai ka almarhum kah? Ya. Jadi, musim memang tanyong gaya lôn kan, cara lôn ni nyang bak tiga Aceh jeuet. Udeb ilôn bunga nyan mantong. Gimana pi bèk lah. Sabe keudroe-droe di geutanyoe, dapat thèe gob, dapat kaphé gob, hana göt. Nyoe ada pupuk, nyoe ada pupuk buet suci. Nyoe ada pupuk buet suci, buet Aceh Merdeka, buet suci nyan, buet sangat mulia. Tapi meunyoe awai kon ka takheun keu rakan teuh meusti saboh ureueng, saboh bangsa, takheun keu rakan nyan musoh, Teungku. Ilôn nyan musoh. Geupeugah dalam hadis, ureueng munafék leubeh daripada asèe meukurab. Kon lôn peugah. Nabi peugah, ngon hadis peugah. Ilôn ureueng di dalam, ilôn ureueng di dalam, ureueng rasa. Nyan beutôi.